Sura del Decreto. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Me refugio en Alá, del maldito Satanás. بسم الله الرحمن الرحيم. En el nombre de Alá, el misericordioso, el compasivo. إنا أنزلناه في ليلة القدر. Es cierto que lo hicimos descender en la noche del decreto. وما أدراك ما ليلة القدر. ¿Y cómo hacerte saber qué es la noche del decreto? ليلة القدر خير من ألف شهر. La noche del decreto es mejor que 1000 meses. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. En ella descienden los ángeles y el Espíritu, con las órdenes de tu Señor para cada asunto. سلام هي حتى مطلع الفجر. Paz. Ella dura hasta el despuntar del alba.